saral wajhu fihi fi haddil kafa. Hadza zamanun ukisat ahwaluhu, saral wajhu fihi fi haddil kafa. Ini zaman terbalik keadaan. Jadi zaman nyoe ka terbalik keadaan. Nyoe masa Imam Haddad. Kira 100 thon ka likot. Kon masa inoe, inoe leubeh lom. Hadza zamanun ukisat ahwaluhu, ini zaman terbalik keadaannya. Ha, nyoe zaman nyoe ka terbalik, ureuëng nyang na iéleumé hai peucaya lé, hai peucaya keu ureuëng nyang na iéleumé. Ureuëng nyang jahé nyang hana iéleumé nyan mendapat gelar-gelar ureuëng nyang na iéleumé. Nyang jeuet keu peumimpin ureuëng nyang na amanah. Ureuëng nyang na amanah malah dicurigai. Nyan makna zamanun ukisat ahwaluhu. Ureuëng nyang gampang menjualkan fatwa halal haram demi uang, nyan nyang dianggap ulama. Ulama nyang lurus, nyang hana, peurokon, hana berpihak kepada kezaliman, nyan dianggap teroris atau dianggap ureuëng nyang sesat menyesatkan. Nyan makna zamanun ukisat ahwaluhu. Saral wajhu fihi fi haddil kafa. Jadilah muka dalamnya zaman bak batasan boh punggong. Peue makna jih? Bak teumpat nyang hak droe iduek boh punggong, inan ka iduek muka. Bak teumpat nyang hak droe iduek muka, inan iduek punggong. Nyang maksud zaman terbalik. Nyang kheun Imam Haddad, po Ratib Haddad. Jadi uroe nyoe zaman ka terbalik, ka lé lagée jameun.